de la détente, de l'évasion, du rire, des chants et des jeux traditionnels, des sketchs mêlant la parodie à la satire en passant par la caricature. Regards croisés. En 2016, donc 13 ans plus tard, avec une nouvelle pièce. Je pense que COSAF est même plus connu que Quatre Chemins. Donc on est très très content de voir cette pièce ce soir et je vais faire appel au metteur en scène Georges Bellec pour vous dire un mot. Merci Guy Régis, directeur du Festival de théâtre Les Quatre Chemins. Bonsoir et bienvenue ce soir. Nous sommes là justement, comme Guy Régis vient de le dire, dans le cadre de cette 13e édition du Festival Les Quatre Chemins. Je me souviens encore, il y a de cela 13 ans, avec Haïti Crie d'Espoir, la COSAF avait participé à la première édition. Et ce soir, nous sommes là avec Le Diable dans un thé à la citronnelle. Il ne faut pas avoir peur. En tout cas, c'est un roman, un magnifique roman de Gary Victor, qui nous a fait l'honneur d'être là ce soir. Gary Victor est là. On l'applaudit chaudement. Accompagné de sa famille, il est là. Les acteurs de la COSAF sont prêts pour cette représentation. Nous voudrons de manière spéciale, nous voulons remercier non seulement vous tous et vous toutes qui êtes là ce soir, mais remercier les médias qui sont présents pour faire vivre ce festival et particulièrement cette pièce aux différents auditeurs, aux différents téléspectateurs, aux différentes téléspectatrices. Et là, je peux citer Télésignal, qui est là, la chaîne 56. D'ailleurs, sur cette chaîne est diffusée Regards croisés tous les dimanches soirs, 7h. Marc Eden qui dirige l'équipe, qui est là pour une retransmission de ce spectacle et également de tout ce qui se passe. Je veux aussi remercier l'organisation Rhizome, qui est là aussi, qui vient de Québec. Ils sont là, Simon, Eric, Ariane, Martin, dans le cadre de partenariat avec la COSAF, et nous espérons qu'ils pourront rencontrer des écrivains, des Haïtiens, des Haïtiennes qui veulent vivre une aventure de lecture, mais une aventure de littérature aussi. Merci d'être présents. Merci également au Festival Les Quatre Chemins, à Guy Régis, qui se bat pour que ce festival puisse durer dans le temps, et nous l'espérons bien dans l'espace. Et ce soir, je voudrais de manière spéciale vous dire que le comité du festival organise une levée de fonds pour les artistes du Grand Sud. Remobiliser les artistes, vous savez ce qui s'est passé avec le passage du cyclone Mathieu. Et le comité vous invite à partager avec le Grand Sud ce que vous avez. Il y a une enveloppe qui est là à la sortie. Vous pourrez déposer ce qui vous plaît dans cette enveloppe pour les artistes au nom du comité du Festival de théâtre Les Quatre Chemins. COSAF, c'est 25 ans, 14 février 2017. Et nous sommes de retour au Festival de théâtre Les Quatre Chemins avec Le Diable dans un thé à la citronnelle. Ce n'est pas avec le diable, mais avec Le Diable dans un thé à la citronnelle. Ce magnifique, ce merveilleux roman de Gary Victor. Merci Gary de nous procurer autant de plaisir. J'ai pris beaucoup de plaisir aussi à faire la mise en scène et nous avons travaillé ensemble et pendant bon nombre de jours, de mois, pour ne pas dire bon nombre d'années, avant d'arriver à cette représentation qui avait vu le jour en 2009, en 2010. Et ce soir encore, mesdames, messieurs, pour votre plaisir, Le Diable dans un thé à la citronnelle. Merci encore et bonne soirée.
Aïe aïe aïe
Tracabis. Moi, mon maître, il est fier de moi. La peur, je ne connais pas. La peur, il y a longtemps que je l'ai ligotée dans mes tripes. La peur, il y a longtemps que je l'ai dissoute dans les labyrinthes de ma misère. Mais il y a cette souffrance, cette vermine en moi, ce feu qui me dévore et que je veux éteindre. Blaise Magouin! Blaise Magouin! Je vais enfin avoir ta peau! C'est condamné que j'attends. C'est condamné depuis que sur les citronnelles, toi et ta bande de démons, vous m'avez étrippé. Vous avez fait couler mon sang avant que la lune ne commence à rythmer ma vie. Drapé dans votre mépris, vous m'avez fait croire que je n'avais droit qu'à des lampeaux de nuit. Soit, Blaise Magouin, tu as voulu la nuit pour moi. Tu auras la nuit pour la seule personne qui fait battre encore ton cœur de porc et de démon travesti. Ta fille. Ta fille sera homme pur, à qui, dans le plus grand secret, vous faites allégeance, vous aussi. Eh bien, ta fille sera à lui. Mais pas avant que Pyrrhus n'ait planté son pieu immonde, son pieu risé des putains, dans ce jardin secret que tu cultivais pour que tes rêves de nègre frustrés prennent forme. Vous ne m'empêcherez pas un jour d'aller frapper à la porte de Blaise Magouin pour lui dire que sa fille est de la couche du diable. Dans la couche du diable.
chabon. Quand madame Aldon. Milatresse qui t'a mon nègre la Tibonite, nous connaissons. Chaussette, nègre qui veut finir. La preuve, il va capable. Il va y vous trois. C'est soufflable. Nous pouvons aller sur ce coup de simple de la vie. Anne qui t'a causé chaussette là. Alice, virus rivé caïma dans ma dos. Est-ce qu'il a chez l'altomé? Nous pouvons voir ce qu'il laisse. Ce qu'il laisse. Ce qu'il laisse. Ce qu'il laisse. Esmalda. Belle petite fille de Esmalda, rien. Moi, bâtard, pas pour la perruque. Seulement, ça va dans Dieu. Au moins, s'il dégaine au bois. Et puis, ça passe après. Laisse ça. Puis oui, scapé sec. Ou t'as dit un monde qui entre dans pied ma coupe, mettre minuit, mettre campé dans mi-temps au café. Sac chabon sont tombés sous tête li. Esmalda qui ouais ça. Il relève. Mais qu'est-ce que c'est que cette horreur? Madame Aloué vient paraître. Il fait un céleri spirus. Vous le ramassez tout chabon de la gueule sur vos aigles là. Pendant tout ça, Esmalda qui était très fâché. Est-ce que maman t'a fait un truc? Qualité spectacle. Macaque qui a baillé pour Biris là. Il va de l'entrée en l'air. Ça qui arrive après. Il reste sorti. Mais il va te foutre retourner dans ma chair. Là, le campé en bas, en pieds en main. Où t'as dit en calme son. La prétende qu'il est bon d'avoir Esmalda encore. Même pour un petit crasse, même pour un petit suite, maman. Les amis, Pyrrhus d'amour. Les amis, Pyrrhus d'amour. Ouais, mais Pyrrhus d'amour. Ouais, mais Pyrrhus d'amour. Ouais, mais Pyrrhus d'amour. Ouais, mais Pyrrhus d'amour. Sandalite garde le soleil. Mais Pyrrhus d'amour. Cimetière garde les étoiles. Mais Pyrrhus d'amour. La mort garde les ciseaux. Mais Pyrrhus d'amour. Elle n'a qu'à faire. Mais Pyrrhus d'amour. Sandalite garde le soleil. Mais Pyrrhus d'amour. Cimetière garde les étoiles. Mais Pyrrhus d'amour. La mort garde les ciseaux. Mais Pyrrhus d'amour. Elle n'a qu'à faire. Mais Pyrrhus d'amour. Sandalite garde le soleil. Pyrrhus. Pyrrhus.
Rien dans ma nuit, rien dans mon jour, ma misère, mon cocon, nu dans ma souffrance. Mon horizon est la fumée des feux assassinant ma terre. J'ai les pieds lourds, l'âme noyée de la suie des sacs de charbon de bois, livrés aux quatre coins de la ville, sous les colivets des putes qui ne se gênent pas pour me laisser. Voici Pyrrhus qui prend un verre de terre entre les jambes. Rouge. Pourquoi, mon Dieu? Pourquoi? Pourtant, j'ai toujours dit non au chant des vaccins, au chant des tambours. Et je me suis toujours souvenu des causettes de ma défense. Pyrrhus, sois fidèle à Dieu. Et qu'as-tu fait de moi? Qu'as-tu fait de moi? Rien. Un inventeur, un monstre, un marchand de charbon de bois. Pyrrhus qui prend des verres de terre entre les jambes et qui est la risée des putes les plus décrépitées du marché. Si ma haine contre elle avait persisté quand j'ai quitté le jardin, je n'avais en mémoire que ses regards horrifiés, ces mots de dégoût à mon endroit. Je rêvais de viol et de meurtre. Ah. Et puis, je ne sais pas. Sauvage. Oui, sauvage. Sauvage pour celui des citronnelles. Et je me suis mise à l'aimer. Et à la désirer. Ah! Ah! C'est à elle que j'aimerais offrir le plus beau tap-tap du boulevard. Le jour où je gagnerai ma plus grande partie des dominos. Mais elle ne m'aimera jamais. Jamais. Perdu, Pyrrhus. J'ai vu de ses yeux l'horreur que suscite ma laideur. Elle n'y peut rien. Elle n'est pas responsable de ce que je suis. Perdu, Pyrrhus. Perdu. L'amour n'est pas pour toi. L'amour n'est pas pour ceux que Dieu a oubliés. Pas pour toi, Pyrrhus. Pas pour toi. Ah!
n'accordez pas pour la Pyrrhus. Pyrrhus? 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 Tu calmes, Pyrrhus. Tu ne reconnais pas Myrna, ta vieille amie? Hein? Je te cherchais tout l'après-midi. Tu étais où? Pleure, Pyrrhus. Pleure. Un jour, nos larmes se transformeront en torrent pour nettoyer cette terre de nos misères, pour nettoyer cette terre de leurs mensonges, pour nettoyer cette terre de leurs temples, de leurs cathédrales. Pleure, Pyrrhus. Mais Pyrrhus, je sais aussi que lorsqu'un homme pleure, c'est qu'une femme a frappé à la porte de son cœur. Fais attention, Pyrrhus, elle est certainement mauvaise. Non, Myrna, pas celle-ci. Même quand au début elle m'a regardé avec horreur. Mais je sais qu'il y a quelque chose d'autre d'elle. Mais Pyrrhus, c'est qui cette femme pour qui ton cœur bat? C'est la fille de Blaise Madoué. C'est Esmeralda. Joujou Tchou. Joujou Tchou. Pyrrhus, allez. Dans le temps, tu pouvais avoir peur, mais plus maintenant. Mais Pyrrhus, tu vis au haut. La fille des Maldouins. Une fille qui fait la difficile, même avec les hommes de sa condition. Vois-tu, Myrna, elle ne sera jamais à moi. Même de mes rêves. Un homme armé d'un bâton me saisit toujours par le cou en me laissant ouch alors qu'on goûte diable au tété. Alors il me ouvre de coups et je me réveille avec le corps tout endolori. Tu auras cette fille. Non, Mina. Je ne peux avoir une femme comme elle. Il a eu raison, l'homme de mes rêves, en me disant « Ouch !» alors qu'on goûte diable au tété. Grâce à lui, tu l'auras, je te dis. Qui? Viens, approche. On ne cite pas son nom pour que d'autres oreilles entendent. Approche. Non, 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 non. Non. Ma mère m'avait toujours dit, ne te gâche jamais sur ce chemin, Pyrrhus. Non, Myrna. Alors, reste avec tes putes qui murmurent sur ton passage. Non. Voici Pyrrhus qui a un verre de terre entre les jambes. Non. Tu resteras ce que tu as toujours été, un marchand de charbon de bois. Tu passeras tes journées à jouer au domino en rêvant d'une femme que tu n'auras jamais. Non. Les putains de personnes ne veulent se détourneront de toi en disant Ouch, Ouch. Pyrrhus ne devrait pas être ton nom. Ouch, si, voici ton prénom. Ouch, Ouch. Non. Biche. Me diras-tu comment faire, Myrna? Bien sûr.
Ne suis-je pas Myrna, ta seconde mère, hein? Celle chez qui tu peux te réfugier quand le jour te brûle l'âme, quand tu en as assez des colibets des chrétiens? Viens, Pyrrhus. Allez, allez, allez. Viens. Myrna. Oh, sale pitié. Pyrrhus. Oh, sale... Myrna. Oh, sale pitié. Pyrrhus. Mes amis, Pyrrhus d'amour. Pyrrhus d'amour. Nous prenons dans des causes. Oui, mais Pyrrhus d'amour. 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 Par une meute de chiens. Orgueux, affamé, prêt à tout pour lui faire la peau. Ah. Pas des chiens de bourgeois. Ces belles, elles, ne sont pas affamées. Ça fait comme job, moi, de baigner un chaque jour à 2 heures pile. Le jour où j'ai oublié l'heure, on m'a mise à la porte. Il s'arrête essoufflé. Cela, ce n'était pas des chiens de bourgeois. C'était des chiens de l'abattoir. Ce qu'on dresse pour guetter les voleurs qui rôdent, prêts à tout pour dérober le moindre morceau de viande, pour aller le revendre au Kitou. Et pourquoi en avait-il après Pyrrhus? Parce que Pyrrhus avait volé un pied de bœuf. Un pied de bœuf? Un pied de bœuf? Un pied de bœuf? Un pied de bœuf? L'amour l'a convaincu là où notre haine n'a pas réussi. Non, pas l'amour. Bien là.
t'aimer, Pyrrhus. Comme ce fils que j'aurais voulu aimer avoir. Comme ce fils que ce ventre déchiré un matin sur les berges du lac ne mettra jamais au monde. Mon sang versé sur les citronnelles en a décidé autrement. Ce sang dont je hume encore l'odeur chaque jour, chaque nuit, chaque matin, chaque minute, chaque seconde. Et pourtant, Pyrrhus, je n'avais voulu que d'une chose, avoir droit aux rêves, comme tous les enfants, comme toutes les petites filles. Je voulais emprunter la pirogue pour me rendre au milieu du lac, vérifier de mes propres yeux la réalité de la légende du roi blanc. Ce roi venu du Nord demandait la main de la princesse Sarawak aux Amaïpo. Je voulais qu'il me voie, le roi de l'histoire que me racontait ma tante. Je voulais qu'il s'approche de moi, qu'il pose ses lèvres sur les miennes, qu'il me dise des mots. Des mots. Et tu as abattu ce rêve au plus vol, Blaise Baldwin. Toi et tes amis que j'ai tous eus d'ailleurs. Pierre, un accident au mort de Tapion. Célien, zombie chien coquin de la Tibonite. Alfred mort, son corps dévoré par mon poison. Et puis Auriol qui se promène maintenant nu dans les rues de Petit-Goire en bouffant son caca. Il ne me reste plus que toi, Blaise. Je n'ai pas voulu pour toi du poison. Même si j'avais plusieurs fois la possibilité de t'atteindre, je veux que la souffrance s'incruste dans ta chair, dans ton âme, comme tu l'as fait pour moi. Pyrrhus, Pyrrhus, j'aurais voulu t'aimer. Mais c'est peut-être parce que je t'aime que tu es devenu le bras de ma vengeance. Va le trouver, Pyrrhus. Va le trouver, ce diable, ami des nègres oubliés, des nègres trahis, des nègres martyrs. Ils nous ont laissé la nuit, Pyrrhus. La nuit, alors que la nuit n'était mort. Que la nuit n'était mort!
attends, ces démons, ces maîtres de la nuit, ces démons qui volent les femmes et les enfants pour les tuer et boire leur sang. Je les attends. Je dois venger ma bien-aimée Siamise. Je dois la venger. Cette femme que j'aimais, je les attends. Je n'ai peur ni de cette nuit démoniaque, ni de ces fils du diable. Je les attends. Ma foute coupée au bout de femme. Que fais-tu ici à cette heure? C'est qui? Ces chaussettes. Viens ici vite. Ils vont passer. Qui? Ces démons. Ces maîtres de la nuit. Je n'ai rien à faire avec toi, Chaussette. Pourquoi me hais-tu autant? À cause de ma force? Parce que les femmes n'ont Dieu que pour moi. Viens ici avant qu'il ne soit trop tard. Je ne crains rien d'eux. C'est après toi qu'ils en ont. Tu parles comme quelqu'un qui va voir le diable. Les bruits courts que l'amour t'a rendu fou, Pipus. Fais attention. Fais attention. Cela ne te regarde pas, Chaussette. Vas-y donc. Suis ton chemin. Plonge dans les ténèbres. Dans le noir, tu trouveras peut-être ta lumière. Allez, faut tout vous, hein, Chaussette. Je les attends. Ma foute coupée haut. Foute pas. Francis
brave qui vient de moi par cette nuit si belle. Je suis venu te demander grâce, diable. Tu es le seul à avoir pitié des malheureux. Ils disent toujours cela, ceux qui viennent ici. Je n'aime aucun malheureux, mais ce sont les malheureux qui ont souvent âme à offrir. Une âme? Il n'était pas question d'âme. Seulement 2 pieds de bœuf. Tu es en vérité un sot, Pyrrhus. Tu as vraiment cru que j'allais me contenter de pieds de bœuf? Satisfaire ma gloutonnerie n'est pas suffisant. Qu'est-ce que tu veux? Je veux la beauté. Je veux la beauté et l'intelligence. Je veux devenir beau. Sans œuvres de terre entre les jambes. Alors Esmeralda n'aura Dieu que pour moi. Qui c'est Esmeralda? C'est la fille de Blaise Maljoué. Elle est belle, diable. Belle. La beauté, l'intelligence, seulement cela. L'intelligence, on n'en a plus besoin dans ce pays. Je veux la beauté et l'intelligence. Je veux devenir beau. Sans œuvres de terre entre les jambes. Pour que Esmeralda n'ait Dieu que pour moi. Alors, donne-moi le pied de bœuf. Je veux la beauté et l'intelligence. Je veux devenir beau. Pour qu'Esmeralda n'ait Dieu que pour moi. Es-tu prêt à donner 10 années de ta vie? 10 ans? Combien de temps dois-je vivre, diable? Ce serait trop facile, Pyrrhus. Cours le risque. C'est ta seule chance d'avoir cette fille. Dans ton esprit, je la vois. Elle a un visage, un regard, une peau, des jambes que même moi, démon, je n'ai encore jamais vues. Si je pouvais, je furerais dans sa chambre sous la forme de moustique ou de papillon de nuit. 10 années de ta vie, c'est mon prix. Alors, prends donc tes 10 ans et donne-moi la beauté et l'intelligence. Je veux devenir beau. C'est de verre de terre entre les jambes. Je t'accorde la beauté et l'intelligence.
Je suis Esmeralda. Ça fait Esmeralda, what the fuck about? Ne me touchez pas. Alors, on vous tue, on vous tue. Mais s'il m'a fait. Je suis un soldat. Vous comprenez? La seule femme que j'aime. J'étouffe entre ces murs. Ces murs, ils sont comme une frontière entre le paradis et l'enfer, entre le rêve et la réalité. Car la réalité, c'est bien cette boue et cette grâce que je vois quand je sors avec mon père ou avec ce prétentieux Michel. Il se croit protégé, en sécurité. Je me souviens encore du regard de ce marchand de charbon. C'était quoi? De la haine? De l'envie? Du désir, mon Dieu? Ah. Le jour où la route moindra, le jour où la route réclamera son Dieu. Tu parles toute seule, ma fille. Papa, je réfléchissais à votre voix. J'espère que tu as enfin porté ton choix sur Dr Michel. C'est le plus beau parti dont tu puisses rêver. C'est le plus beau cadeau que tu puisses faire aussi à ton vieux père. Il faut que j'attende, papa. Attendre quoi? Le pouvoir? La richesse? Ce mariage affermira la position de notre famille, madame. D'ailleurs, Dr Michel a tout ce qu'on peut désirer. Je sais, père. Mais j'ai rencontré quelqu'un. Quelqu'un? Pyrrhus Amab. Pyrrhus Amab. Amab sonne bien, mais je ne connais pas de Amab. Il est beau, intelligent, courtois. Il vient de la République dominicaine et sa famille a des affaires. Esmeralda, Papa, tu sais très bien qu'il y a des aventuriers qui sont prêts à tout pour entrer dans notre famille. Alors fais attention. Fais attention. c'est ma vie, père. Esmeralda. Et je fais ce que je veux. Si près du but. Si près du but. Et ce cauchemar qui revient chaque soir. Cet homme dont le visage prend feu. Cela veut dire quoi? Pyrrhus Amab. Je connais toutes les grandes familles de ce pays. Mais Amab est totalement inconnu. Ah! Encore ces vieilles qui rôdent autour de la maison. Mais elle veut quoi? Elle finira par nous porter malheur. C'est
voir. C'est vrai, il est devenu beau. Beau comme ce rêve qui me hante. Ce rêve qui a la senteur du lac. Ce rêve qui, hanté par le bruissement des flamants, prenant leur envol sur le vase du lac. Il aurait pu être mon fils. Le rêve sorti de mon ventre. Le rêve prenant chair dans ma chair. L'amour rend-il donc bête à ce point? La haine, non. La haine vous donne la patience du chat. La haine vous donne le froid et le tranchant de la lame de la machette. La haine extirpe de vous les brins d'amour qui, parfois la nuit, viennent mettre le feu à ce qu'il vous reste d'humanité. Il n'y a plus d'humanité, Myrna. Ils m'ont tout refusé à moi. Je ne connais des hommes que leur sexe, qui ont crucifié la petite fille du lac. Ne me laissant pour seul refuge que la nuit. Et je veux que de cette nuit, ils périssent tous. Je veux que la nuit déchalbore Esmalda, pour que Blaise Maldouin, pour que sa douleur soit telle qu'il s'arrache son cœur de ses propres mains. Oh, Pyrrhus, Pyrrhus, tu ne peux plus échapper à ma haine depuis que pour cette femme, ton cœur a commencé à battre. Devrais-je craindre l'amour que tu portes pour cette femme? Non, non. Toute ta vie, tu as souffert de ta laideur, de ton verre de terre, des colibets dont on t'abreuvait partout où tu passais. Non, non. Tu ne vas pas renoncer à ce que t'a donné la Boubacar. Il a dû être surpris, la Boubacar, de ne voir devant lui un homme qui ne lui demande que la beauté. Et qui oublie ce pourquoi les hommes et les femmes de ce pays portent tous une queue. L'argent. Tu n'as pas exigé la richesse à la Boubacar et j'ai dû, pour que tu puisses sortir avec la fille de Maldouin, de fabriquer des billets de banque, des feuilles d'amandier, partout des feuilles d'amandier. Ils vont tomber des nues quand ils verront que les billets de banque n'étaient que des feuilles d'amandier. Mais toi, Esmalda, tu vas vivre ce que moi je n'ai jamais vu. Profites-en, ma chère, profites-en, avant que le jour ne brûle les masses. Profites-en. Profites-en.
qui est étrange? Tout ceci est si soudain. Tu surgis dans ma vie comme un éclair, dont l'éclair si divin, qui me révèle tout, ma solitude, les murs de ma prison, Les murs de ta prison? de cette prison dorée que m'a construite mon père. Esmeralda, il ne veut que ton bien. Il reste que je suis avant tout sa pièce maîtresse pour la réalisation de son rêve le plus cher. Lequel? Être définitivement accepté dans la haute société. Esmeralda, toi tu es mon rêve. Et dans ce rêve, je ne voudrais pas en sortir. Tu es réel. Bien réel. Pourquoi me demandes-tu cela? Tu es mystérieux, Pyrrhus. Tu parles si peu de toi. Je connais si peu de toi. Le jour viendra où tu sauras tout de moi, Esmeralda. Je me dis parfois que tu es peut-être l'un de ceux qui se battent pour que cette terre n'ait plus cette odeur de grâce et de mort, cette odeur de moisissure, d'abandon. Parfois, j'ai l'impression que la nuit continue en plein jour et que le soleil ici n'est qu'illusion. L'illusion peut faire souffrir, Esmeralda. J'ai dit quelque chose qu'il ne fallait pas? Non. Mais moi, je voudrais tellement que l'on m'aime tel que je suis, comme je suis. Pyrrhus, je t'aime comme tu es. Ne me juge pas par mes apparences de bourgeoise. Ce monde m'étouffe. Je n'ai assez des rêves et des ambitions de mon père qui ne sont que l'expression de sa frustration. Si je me suis donné à toi, c'est parce que je veux partager ta vie. Regarde-moi. Tu dis quoi dans mes yeux? J'ai tout fait pour t'avoir, mais je ne l'espérais pas. Je ne l'espérais pas, Esmeralda. Je t'aime, Pyrrhus. Oh!
mes amis par contre. Bref, pour réunion. Pour aller toute voisine dans le quartier. Pour nous, si t'as pas l'aise, bagage ça. Bon, allez. Les amis, bon, allez. Yes, madame. On est Pyrrhus. Ça fait plusieurs jours que nous parlons de Pyrrhus. Ça fait Pyrrhus. Et pour qui ça est Pyrrhus tout? Mais amis, bagaille ça, qu'est-ce que tu as? Non, moi c'est cousin Pyrrhus. Pyrrhus man gen personne. Non. Et puis, chaque jour nous apprendre de sortir camion, loup-garou, nous-mêmes. Moi c'est cousin Pyrrhus. Joseph, tu viendrais que bagaille ça, ben? Oui. Ça passé. Ça fait plaisir, je nous parle Pyrrhus. Nous, ça, nous parlons côté le sorti, il vient installer le cas Pyrrhus là. Oui. Il dit nous, c'est cousin Pyrrhus. Nous, pas connaître Pyrrhus, c'est un personne. Oui. Bon, là, on t'a ajouté au magaï. C'est un cousin Pyrrhus. Ça passé. Dis-nous son cousin Pyrrhus. Pyrrhus, c'est que vous la ouais, aux familles, en dehors qui malade, la retourner. Aussi, mais ça dit, Joseph. Ou bien tu m'as pas menti? Oh, non, mais c'est Joseph. Non, menti m'a baille. Oh, non, mais c'est Joseph. Menti m'a baille. Alors, Pyrrhus a retourné dans pas l'autre. Nous devons mettre à régler des affaires. Elle voudrait des affaires, nous. Regardez, elle voudrait des affaires, nous. Tout à coup, pour nous acheter pour nous-mêmes. Pour nous jazz. C'était donc pour cela que tu allais vendre ton âme. Pour quelque chose qui n'a de valeur que l'espace de moment. Tu voulais la beauté, un masque bien fragile, alors que ton âme reste aussi mauvaise. Fous le camp, Joseph, je resterai ici pour voir ta déchéance. Tu as l'âme encore plus noire que je ne le pensais. La jalousie, la haine te ronge, n'est-ce pas? Ce n'est pas ce que tu crois, Joseph. En plus, mon âme m'appartient. Je ne vais à qui je veux. J'entends des choses bizarres dans ce quartier. Comme quoi, tu serais amoureux de la fille de Blaisman. Esman. Toi, amoureux d'Esmanda. Et si c'était vrai, peut-être mènerais-tu à le combat. Qui? Celui à qui les armes de la cité sont allégeance. L'arme de Baka. Non, non, je ne t'aimerai pas, Joseph. Un jour, ils auront ta peau. Et ce jour-ci de joie, je me pèterai ma cervelle avec du bois contre eux. Il paraît que l'amour t'a rendu. Tu sais, je rêve souvent de toi. De moi, oui. Je te vois, une machette à la main, luttant contre le diable, alors que les flammes de l'enfer font fondre ton visage comme un masque de cire. Je ne comprends pas. C'est faux, tu es fou. Depuis qu'ils t'ont pris si à mise,
monsieur maître, tu es devenu fou. Et si on fait la comprendre Esmeralda, personne ne me prendra Esmeralda. Surtout pas toi. Je sais que la femme n'ont Dieu que pour toi. Au début, quand devant la citronnelle, elle m'a enterré de son regard, de ses mots gluants de mépris. Je ne désirais que sa mort. La haine m'a scellé. J'ai passé une nuit entière à m'imaginer les pires supplices pour cette femme. Mais quand l'aube vient frapper aux portes de la nuit, il ne restait que la beauté de cette femme à ma mémoire. Ma haine avait disparu. Je me découvrais amoureux, tout simplement. Et si j'ai donné des années de ma vie pour elle, je n'hésiterai pas à te tuer. Ne t'approche pas d'elle, Joseph. Surtout pas toi. Je ne m'approcherai pas d'elle, Pyrrhus. Je ne m'approcherai pas d'elle. Surtout pas. J'espère qu'ils auront ta peau. Je ne m'approcherai pas d'elle. Ils auront ta peau, Joseph. Surtout pas moi. Fulgurant. Surtout pas moi. Je ne m'approcherai pas d'elle. Si je dois compter les années qu'il m'a demandées, pas grand-chose. Oh, et mes os qui craquent, qui peinent à me soutenir, me rappellent chaque jour que je me rapproche du lieu de ma pénitence. Voici ce que Dieu m'a réservé. Mon hymen déchiré sur les touffes de citronnelle, mon corps de petite fille livré en pâture à ces fils de monstres qui nous ont trahis dès l'aube de notre histoire, mon âme livrée aux flammes de l'enfer. J'ai cru des nuits durant que je porterais dans ma mort ma soif de vengeance. Que je ne vivrai pas ce jour où je verrai Blaise Maïdouin à genoux devant moi, ses larmes de sang comme un baume sur mes blessures. Oh Pyrrhus, je n'avais jamais soupçonné que le destin t'avait placé sur mon chemin pour que tu sois le bras de ma purification. Car tu es devenu pauvre. C'est toujours le marchand de charbon de bois. Celui qui a promené son ver de terre dans le sexe des putains les plus décrépités du marché public qui tue Esmeralda. Quand tu sauras la vérité, Blaise, tu ne t'en remettras pas. J'ai eu plusieurs fois l'occasion de t'atteindre. Combien de domestiques et surtout de cuisinières n'ai-je pas introduit chez toi? Toi, la fine bouche, toi qui ne t'es jamais accroupi pour goûter
à un maïs assaisonné de sueur et de misère. En plusieurs fois, mon poison prouvait de prendre la vie. Mais j'ai toujours senti au dernier moment que ça aurait été pour toi une mort trop douce. Il te faut souffrir dans ta chair. Il te faut souffrir dans ton âme. Plus qu'à Pyrrhus, ta fille doit t'appartenir au bouc puant qui a établi son emprise sur la cité. Le deuxième présent à la Boubacar. Voici la cerise sur le gâteau. Qui frappe? C'est Pyrrhus. Mais entre Pyrrhus, hein? Qu'est-ce qui t'arrive, Pyrrhus? Ce qui m'arrive, Myrna, c'est qu'il veut tout me prendre. Il ne veut qu'il ne me reste que ma nuit. Il ne veut que j'ai droit qu'à ce masque. Mais ce n'est pas de ce masque que je veux, Myrna. Dis-moi comment. Comment veux-tu que je me sente quand Esmeralda n'aime que ce masque? Alors que moi, je l'aime de sa vérité. Je l'aime de sa nudité. Ce masque, j'ai voulu l'arracher, Myrna. Je me suis frotté le visage avec la sève des candélabres, la boue des égouts, en pensant que ce masque allait s'effriter et s'enlever de lui-même. Rouge. Tu es quelqu'un maintenant. Non. Alors cesse de jouer au sot. Tu as Esmeralda. Tu as cueilli sa fleur. Hein? Ce dont rêvaient tous les hommes de la cité. Hein? Tu devrais être heureux. Croire un moins que rien, un cafard, un crapaud. Non. Celui qui a promené son ver de terre. Non, non, Myrna. Je n'ai rien. Il veut que je lui emmène Esmeralda. Il ne veut rien d'autre que cela pour son deuxième présent. Mon Esmeralda. Te voilà beau. Pas une femme ne te résistera. Que vaut Esmeralda devant ce que t'a offert la Boubacar, hein? Dieu t'a tout refusé, lui. Mais la Boubacar, non. Et tu oses te plaindre? Il m'a dit jamais qu'il avait accueilli un chrétien qui avait dans son cœur autant d'amour pour une femme. Alors, il voudrait connaître la femme qui a puisé la haine dans mon cœur pour aller le dissoudre dans le soupe de l'Alizé. Il m'a dit qu'il était là pendant que je cueillais la fleur d'Esmeralda, qu'il était là avec moi, en moi. C'est le diable, Pyrrhus, il fait tout. Je lui emmène Esmeralda, il me remet mes 10 années et je reste beau. Voilà chose qui est tienne. Je dis non, je perds tout. Je redeviens ce que j'étais et il garde ses 10 ans. Et tu perds Esmeralda. Elle ne voudra jamais de la chose que tu étais. Non, non, jamais. Mon Esmeralda de la couche de bout pliant. Mon Esmeralda livré à cette horreur. Mon Esmeralda au sexe à l'odeur d'une terre mouillée quand on écrit de montagne. Non, jamais, jamais, Myrna. Toi, c'est... Mais ta folie dépasse les bornes. On a raison de dire que la mulâtresse rend les nègres fous. Je ne te laisserai jamais. Tu m'entends? Jamais. Je ne te laisserai jamais dans ta folie me cacher ma vengeance. Ta vengeance? Comment ça, ta vengeance, Myrna? Bravo. Crois-tu que je me serais cassé en quatre uniquement pour tes beaux yeux? Il n'était même pas beau d'ailleurs. Si je suis devenue ce que je suis aujourd'hui, celle dont on se protège en dressant en croix des lanières de citronnelle qu'on attache au-dessus des portes, celle qu'on accuse dès que l'enfant a une mauvaise fièvre sur le quartier, c'est à cause de Blaise Madrid.
le père de ta pute. Ce n'est pas une pute. C'est la femme que j'aime. Et je ne l'amènerai pas à la Boubacar. Si. Non. Si. Non. Si, tu l'emmèneras. Non, Mina. Tu l'emmèneras. Non. Parce que ta folie ne t'empêchera pas de te souvenir de ce que tu étais lorsque les femmes se détournaient sur ton passage. Non. Tu l'emmèneras. Non. Car tu te souviendras que sans une gourde en poche pour aller risquer la syphilis en couchant avec les putes de la broussaille, tu brassais seul le plaisir en pensant que seul Dieu te voyait. Non. Bien sûr, tu l'emmèneras, Pyrrhus. Non. Parce que tu connais notre force sur cette terre. Nul ne peut nous exister. Nul ne peut nous échapper. Alors, sois le bras de ma vengeance. Non. Et tu pourras aller forniquer avec celle que tu veux. Vois comme il est magnanime, notre maître. Tu l'emmèneras, Pyrrhus. Non. Personne ne s'opposera. Personne ne s'opposera à ma vengeance. Et surtout, dis que tu l'emmèneras. Dis que tu l'emmèneras. Oui, je l'amènerai. Oui, je l'amènerai, Nuna. Oui. Laisse-moi là. Pyrrhus. Ah. Pyrrhus. Aime ton masque comme j'aime ma nuit. Plonge dans ton masque comme je plonge dans ma nuit. C'est notre façon à nous de dire adieu. Que du fond du puits de notre misère, nous persistons à croire à la lumière. Même si elle n'est qu'un mirage. Pyrrhus, aime notre nuit. Aime notre nuit, Pyrrhus. Aime-la. Don't me now, aime tout le monde. Si mon rêve te pida. Don't me now, aime tout le monde. Si mon rêve te pida. Vos cheveux, ils ont la couleur du ciel, mademoiselle Esmeralda. Comme j'aurais aimé avoir de si beaux cheveux. Je n'ai plus envie de me faire belle, Solange. Oh, ne dites pas cela, mademoiselle Esmeralda. Je devine, c'est ce Pyrrhus qui vous met dans tous ces états. Cela fait 3 jours que je n'ai pas vu et qu'il ne m'a même pas appelé. Devez faire attention, mademoiselle Esmeralda. Combien de fois dois-je vous le dire? Ce Pyrrhus est trop mystérieux. Il vous raconte des choses que vous ne pouvez même pas vérifier. Mon père a tout vérifié. Ah, mais il persiste à croire que ce Pyrrhus est un menteur. Bon, mademoiselle, je ne devrais pas vous le dire, non? Mais on l'a vu dans les corridors. Quoi? Dans les corridors? Dans les corridors, chez une vieille femme qui a la réputation d'être loup-garou. Ensuite, on l'a vu chez quelqu'un d'autre, un marchand de charbon de bois affreux, qui s'appelle, tenez-vous bien, mademoiselle Esmeralda, Pyrrhus.
quoi, mademoiselle Esmeralda? Mademoiselle Esmeralda. Mademoiselle Esmeralda. Mademoiselle Esmeralda. Et s'il était un révolutionnaire? Quelqu'un qui complote contre le gouvernement? Un camoté. Alors, il comploterait contre votre père. Vous devriez le laisser tomber, mademoiselle Esmeralda. Vous avez tant d'hommes à vos pieds. Oh, il y a surtout ce docteur Michel, si attentionné à votre endroit. Il ferait un bon mal. Madame Solange, ne comprenez-vous pas ce que cela signifie? Je sais qu'il m'aime. Il me cache des choses, mais il m'aime. La dernière fois qu'il m'a vue, il m'a donné l'impression de quelqu'un qui voulait fuir pour me protéger. Oh, vous protégez de quoi, mademoiselle Esmeralda? Si je le savais, Solange. Si je le savais. Jésus, c'est où? Solange, arrête. Moi, ça a été chanté, me chanter, un petit problème, ouais. Esmeralda, il faut que je te parle. Laisse-moi, Solange. Tu sembles fatigué, papa. Oui, je suis fatigué, plus que fatigué, inquiet. Inquiet? Mais pourquoi? Cesse de jouer avec moi, Esmeralda. Tu sais très bien de quoi je veux te parler. Tu dois cesser de voir ce virus. C'est ma vie, père. Non, faute. Ce n'est pas ta vie, c'est notre vie, celle de toute notre famille. On a tout misé sur toi. On t'a fait fréquenter la meilleure école. On a veillé à ce que tu fréquentes les plus grandes familles de ce pays. Ce n'est pas maintenant sous un coup de tête. Tu vas briser notre rêve à tous. J'aime Pyrrhus. C'était connu. Probablement, certainement, un imposteur. Un aventurier ne fera jamais partie de notre famille, Esmeralda. Jamais! Jamais! Hein? Sais-tu que j'ai reçu la visite du chauffeur qui vous a emmené l'autre jour à Fircy? Et alors? Les dollars que lui avait remis Pyrrhus. Des feuilles d'amandier. Tu délires, papa? Oui. Des feuilles d'amandier? Oui, des feuilles d'amandier. Footface amande. Que connais-tu de ce pays, Esmeralda? Ce pays de mortalité, de primaire, ce pays de merde, de cyclone, ce pays de rien, de rien. Ceci peut être un complot contre moi. Un complot contre toi? Tu penses qu'à ta personne, papa? C'est vrai que je ne connais rien de ce pays. Tu l'as voulu ainsi. Mais le peu que j'ai appris m'a convaincu de ne pas fier de vivre ici, assiégé par la grâce et la misère, de vivre en faisant semblant de croire que nous sommes des dieux, alors que nous sommes que des voyous qui prospèrent grâce à cette grâce et à cette misère. Esmeralda, je m'en vais, papa. tu vas où? Je ne sais pas. Je vais à sa recherche. Il faut que je le trouve. Tu vas à sa recherche. Tu ne sais même pas où il est. Un aventurier, je te dis. Esmeralda! Esmeralda! Faut reviens! Esmeralda! Oh! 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 Solange! Faute Solange! Oui! Faute malheureuse! La faute moyenne! Mes médicaments! Mes médicaments! Oui! Oui!
maladie fou. C'était en bas canal là, lâchez chaussette. Lâchez, lâchez, lâchez. La mouille l'a caché, je chaque main au de mourir. Mourez quand même, lâchez quand même. Mourez quand même, lâchez quand même. Dernière nouvelle radio bonbon. Ça radio bonbon bye. Maladie fou, marée virus. Maladie fou marée virus. Mais oui, yon m'a des malades, libre manchette, libre diable. Nous pas manger. Non, non foot. Diable là, ouais. Ça ne va qu'à ouais. Jambla Wesson Pakawe. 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 Pérus Samab. Pérus Samab. Une fausse identité sans doute. Un imposteur. Toutes les enquêtes que j'ai fait mener ne m'ont rien révélé. Pérus Samab. Pérus Samab. Monsieur Maldouin, Quoi? il y a quelqu'un qui insiste pour vous voir, oui? C'est qui? À cette heure? Une vieille femme. Une vieille femme? Elle dit qu'elle vous connaît, oui? Elle me connaît? Oui. Elle est de quelle voiture? Elle n'est pas dans une voiture, non? Elle n'a pas de voiture, puis elle me connaît. Oh, Elle a un bâton. elle a un bâton. Oui, un bâton. Ah, quel genre de bâton? Un bâton marron. Un foot malheureuse. Un bâton marron et puis en bois. En bois. Bâton marron. Bois. Eh bien, elle a dit que c'est quelque chose de Dieu. C'est concernant Pyrrhus âme. Pérus Samab. Oui. Oh. Faites-la entrer. Faites-la entrer. Faites-la entrer de Foot. Bonjour Blaise. Je vous connais. Tu ne te souviens pas de moi, Blaise? Tu ne te souviens pas de moi, Blaise? Tu ne te souviens pas de moi, Blaise? Ah. Oh. Vous êtes qui? Vous voulez quoi? On m'avait dit que vous vouliez me parler de Pérus Samab. Justement, je vais vous parler de Pyrrhus. Mais avant, rappelle-toi, une petite fille sur les berges du lac. Une petite fille que tu avais accusée de vouloir voler ta pirogue. Vous? Oui.
Moi, Blaise, c'est l'affaire 50 années. Mais ce viol, je le vis chaque matin, chaque jour, chaque heure, chaque minute, chaque seconde. Mais vous m'aviez dit que vous vouliez me parler de Pyrrhus Amable. Alors Pyrrhus Amable? Ouais. Dites-vous? Amable. Moi, Blaise, je connais ce Pyrrhus, mais il n'a rien de amable, ni de aimable d'ailleurs. C'est un marchand de charbon de bois, laid, avec un verre de terre. Même les putes ne veulent pas de lui. Tu l'as sûrement rencontré, cette horreur de marchand de charbon de bois, en passant un jour de la rue au frais de ta poitrine. Eh bien, Blaise, il a fallu qu'il rencontre ta fille pour que je tienne ma vengeance. Cela veut dire quoi? Hein? Je sais que tu cherches, mais tu ne trouves pas. Eh bien, ce Pyrrhus que tu as vu entrer chez toi, c'est le lit du marché public qui pétrit en ce moment le corps de ta fille. Yo machin chabot, Blaise. Yo machin chabot. Vous mentez. Vous mentez. On peut faire beaucoup de choses, nous les disciples du diable, comme transformer des feuilles d'amandier qui aident donc pour que ta fille puisse sortir avec Pyrrhus. Yo machin chabot. Yo machin chabot. Je vais vous faire taire. Le meilleur, tu ne le connais pas encore. Sais-tu que Pyrrhus va emmener Smalda à la Boubacar? Un bout puant sur le corps de ta fille dans le lit d'un bout puant. Diablesse. Ce n'est pas cher payé pour ce que tu m'as fait, Blaise. Foute malheureuse. Son bonheur, la petite maille. Le besoin
le Pepsi Maé.